live Phaiphikhua Hainohai. Ôi ấy này nè. Kêu join này nghe không? Tao bật rồi. Hello guys. Làm Phaiphikhua Hainohai. Thì live video. Asum sa Hainohai live Phaiphikhua. Mungkin sama kori. Abon bagi Hainohai kisah live Phaika na hani once again. Ma Phaika. Kaham na dara hai ta. Hello kaham na tongo. Kaham kurung nu tabuk sik jole. Engkai yang Phaising ko na di thaipung salai tongo. Kharka. Thaipung salai ra kharbai ka. Hei ko. Ai kharbai ka thaipung salai ra. Thaipung salai ra kai. Ani koekta short film rogo. Borak tongo. CID short film rogo. Kisa tongo nei. Khorok nei. Yo thaipung salai tongo nei no. Kharbai kata. So, आ जाओ चफे मेरी आ जाओ नहीं कर रहे हम लाइव नहीं कर रहे तुम लोग को नहीं उठाएगा आ जाओ खाओ आं kaham kurung tunggu mai sangat sabai ka mai to pung ni mai ke to sabai ka ke norok to saimano tabo keto saltung rok asuk kerika Triprabo joto no wati naising lai tong lai mani wati Phaika tabo ke nogar mang seri tong na diko nogar mang seri tong go ke abon bagai mia ro go wati Phaika ke norok to saimano sini kami rok kai wati kisa Phaika no sanai saltam hai karen goryang thau no sina mia horo wati Phaika ke tabo karen kori ke ani battery basa kori hai pano tang mai light kisa khlaiga na ni wan sorry light khlaiga ke tabo karen kori ke to mobile battery ba kori abon bagai videos rock klaiman yang itongo videos rock klaiman ya nangge ani mobile asuk battery keriba ngkai video klaina musung yang uta battery rock keri ngkai mobile lo battery keri ngkai ego pon rock phai thaipung sabai ka tau khai ang kita book ang chini ngkai chini church Sinai Baptist Church and Common Baptist Association ni andaro klayo chini ketal building construction choli wi tongo o jaga ona songo gana ona ro thaipung mar tongo ba kisa thaipung chalai phai mai ta ke mia horobo chang or chini store room bo tongo o building construction ni bagino debak mani nangmani rod rock kabang kat sat oro chung yo store room o dai tono kemia sairik ba hor phaisi rong simi chung siklarok khub kat rok rakalai kan rok sabai jak abai ni so bon bagai okay abon ta Hello guys, regali dara. Okay, pungkiri korang kelihatan. Cik asik. Hello guys, welcome back to my channel. Norok jotorno ani channel Phaiphikhua Hainohai tirini live video norok lamsogo ani o channel norok jotorno kaham tongbai ni angkha klayo kai angbo kaham kurungno tongo ani kisa yang ani khanggar eba yang bokho gana
buah mana sai tonggo awan bagi kisah mairok sai maya kaham kai buah saban bagi so asuk mana kisah problem rok kayak itu asuk musa problem kere kaham korona tabuk hingga karen caren kere kisah problem tak so thaisingo thaibu sana rok kai ani bupaing rok nakulai khorsa hingga tani nok ni bupaing tai khorsa hingga kami no ya borok yang thanglai kha awan bagi yang bu marun kisah tini ani kami bu fonogi renai kisah misa je fonogi mamani ang nok thaising to punya tabuk ani nok bai kami no kisah haksalo phaijakta abo sini modern betal building ni tam nai jaga rok get normal kisah back camera fonogi no abo hingga sini kami ni lama ani camera asuk hamthaya oke sini community hall yes tahu yang saka hingga sini agiwang first ani school one ni semet jora poriman school yang hapung saka abo donsura SB school abai khayan school ta ebo kita sini ketal church construction building so abai kisah sotan sadi ani khorang khana ya ngi to khana nakardi ani kami hinggai donsura debamapara ambasa komasura kelaita obani kami ni lama rok na diko sini Tiprasa kami rok ke nahai lama rok kaham us ungya hamnya mamang iko mandi wati pekan keno thang pai khlaina ni belai khe tam nai problem anggo sini bagai de lama lampara hamya keno bukhabaram nai taram nai bor thang pai khlaina ni belai kosto bo ga bhai borok thangbai ka bakal ya betul kami ini lama kok nakardi senerbar maya anggo kai nerbar maya kai video kisah mabong imano so nakardi boro yang us thang boro yang mai singi mai tu peke yang us boro iko mai di sini kami ni lama ni kondisi rok ahi mangno orang hingkai agiwo cerai bangpro ka jeng kop tuirok tu layo lang daklai bahar layo tuirok abai kai tuirok tu laita so guys norok ano bari bar sai tonggo kiran khorong tiklai tiklai Hainohai mati tiklai sinai lama gana kisah tam hayung go khorong tiklai ngani so
Bay nakati network ko sa kamthaya ba hey yang ko iko apa ke actor rock ha okay so guys ini community hall kami ni ya lama thangmani gaba chini agina ni school donsora SB school yo habang sakaw na chini school o khorang tamo bai spare khai ka sagadi okay ang abo sanai ang o khorang spare mani gangai first time 2016 2016-17 rogo ani kami watching volleyball thunglayo sini kami o rogo e khorso mama na kalayo bo tam nai boni khorang kisa o kirja kai samani ta tam nai je pro volleyball ro ta chabre layo chabre ekdom difro boni ga tai lai thangman bagi bol ye bos oma khakhlap lor thaka ni abai ke sau nge pro খুব jungma mon lekha boni kok thlai nge afra mo kisa boni kok no phani na jagai boni mimicry rok thlai ta je pro oma khakhlap lor thaka nge afra no first time tam nai o khorang no nai te gi mano nge borok no khnare uta borok খুব phani na jago o khorang bai khlai mane kok rok sakang kai borok na to phani na jago gaban bagi saljang bo ani je pungkhirai character no video nukmani yagulo ang kok borok bai khlai pungkhirai hinai khlai ga gafron simi ikonorok ni hamsa pa mani tongo sonor no belai kha hambai abai khai mane ani inspire manna pungkhirai ni khorang je phai mani first time abai ke beni pungkhirai ni khorang ni back story ke abai pungkhirai ni tambari mung phalga okay ang second time mana musung ani khorang kaham kai khana jak eba disturb rok de ang tongodi disturb rok de ang mane network rok maya ke disturb rok ni mano awai rok de ang kisa kom khanau okay ingke ang khorang kotor kai sanai so ang pungkhirai hinai mung pharmani hingke aboni ungkulugo mung sabo story to krai just ang isa mung funny jat isa mung funny abai ba chini kok borok bai kisa baksa jara bai mung tong kubu kubu yano salayo asol mung ongya phano baksa haino nok rok pharmani mung tongbla kyang kisa wansuka funny character ba mung ba kisa funny jat no nai hinai haipana ba kok borok bai ang nang nai kabon ba yang wansukte pungkhirai nei wansagi khlai kata character ni mung pungkhirai hinai rikha okay ani para ang thaising sakani kami ani kami hingkai donsora ani kami donsora debama para komlachora ni komlachora gram panchayat ni andaro ambasa dolai tripura so bo ani asol address donsora debama para komlachora thana hingkai ambasa sini subdivision ambasa district hingkai dolai yes okay narago mungsasuk sana musung na sadai sadai ari okay so pakisa bo sana musung recently thangnai salo sini kok borok roman script na 3 je student organization rok protest movement khlailai mani aro police rok ni je lathi charge rok tui kaman rok bai khlai abo khlai mani abo belai he hamya tam nani belai khana bkha dukhu na bai rok nungkha kai chini hawo chini sakni
kokthai ni tam nani script rok no chung sak chung porinai chung student tongnai chini borok saiyabui bai kubun ni kok sanai borok si sayai tamnai forcefully chini saka ori rio norok au baisi mas suinai au baisi norok ma porinai o script baisi norok ni kok no tamnai ma porinai ma suinai abai khlai hingke chini neta leta peta rok bo buku kholopjak rang bai sui borok sui hai borok ni malik rok je hai sa borok ni buku rang dawi borok abai ni hinlai means borok kaisa sui si rang bai paijak sui rok ta jara neta tongnai siring neta rok borok o borok ni malik je sa norok ni kok norok ni amani kok borok abono chini kok wan je kok baisi ma suinai devanagari সংস্কৃত দেবনাগরী baisi ma suinai norok i hinbai na nangnai hingke borok au boss au sui rok bau okay boss ai ke salai da tamke borok sui rok borok sui neta leta peta rok sui abon bagai borok sakni mani kok no borok ni malik ni thani rang bai phalui rio sakni hana phalui rio sakni reputation borok ni sentiment Tiprasa sentiment bebak phalui rio rang ni bisingtui borok ni malik no tamke borok ongka sui rang bai paijak sui balai tam nani bekar duku nang abai rok nukang kai te baba ke kwbangma musuk busa tok kosom rok ayangnar ni phainai nini musuk busa independent news musuk busa takla tala potro ni be news channel rok kwbangma Tiprasa ni against Chinese anti rok ni kwbangma borok news separate khlai tongo belai ke thamsikao abai rok nukang kai mane tam nai borok ni bahan bukur sukui chaikhi bena musung som phului asake mane thamsikao ta so mane chini jefani chini santhai manthai ang baibak no tabukni jora political issue mang thangmani bagui tam nai borok kaisa kai khorang tisai manyang to means obo nang nini politics ni bisingtui si nang o sanmangno sano ani politics khlaimani alada aboni bagai ang nini sanmang khlai abai baksa tong so ani musukman hingka kai joto borok thanjang na hingka kai political party ni bisingtui ya kaisa non political organization ni bisingtui si kubui thanjangi mannai borok like chini tabuk ang kono party ni supporter buya kono party ni against buya do just kubui chini manthana tui je thongui tongmani abar nukhake belai thamsikao haisi so tam sanai abono chini borok yognani hingka like chini Indian ni history no nai hingkai jeng Mahatma Gandhi bo tamhnai non violent movement khlaika aboni bisingtui phia asuk impact onglia phia jefro nini Bhagat Singh song Netaji Subhash Chandra Bose song borok violence khlaiui thui kosokrui mani yagulosi chini India tamhnai yogi mano so abo haino ani musukman hingkai chini askal je choli tongmani jeng violence khlaiyawi no yokmung mannai abai hingkele ongui manya thui kosokya sake yokmung mangla chini ADC manfro baba haino thui kosokna nangkha kwbangma chini borok ni aboni ulos thangai mano abo haino chini kok borok bo recognize khlaijakmani Tripura government bai thui kosokna nangkha chini kok borok ni movement rogo thui kosokya saka mungsa manthai manya haisi so abono sabo kaisa as a Tiprasa
आङो जास्ट कक शेयर खालायना मोसुं माने जे रिसेन्टलि अबं मान दं नाथाय सुमा बाहायदों बाय दारा बटम शर्ट शरद ब्रदर डार्क मास्टर मिस्टर डार्क मास्टर ना बोरैदों का मिस डार्क मास्टर जादों guys, so ani video to norok lai thangnai salon nokha tabuk ang total video khlainan thangi tongo but ko abahaino kisa current ro rei tabuk hingkai belai wati keri phano nakati wati keri phano nokbar belai khireo hingkai nokbar rekhebuto kisa noise ongla gaban bagoi noise enggo abon bagai yang kisa video rok senamai manyang itu ta so abon nong kanang nakar sano bos kang jora tanggoi senamna yang daktin video senamani script rok ready no just dubbing klainan simise baki so ang klainai dubbing just kisa time nang ta iko wan sabus liro sing kami final ro business klai sin borok kai obai business ro kaina musuh satu government job mang nai tu gota business o ya pare nai belai ke kom sin borok ke job master job officer samo mane government job sini ram my parents tong nai borok babon support kaina job government job mangno business ke ase gabo kari ambai sin borok ta belai ke kisa haisi business ro khlainai so guys abono ang video daktin tubuh phai tubo hingkai ang tabuk tu video tubuano abo kisa agini kesam rok butong nai tam hingke ani video direct rok khlaijak khaba hingke je direct khlaijak video no hainahai read up khayei upload khaipinai sunorok hainahai support khairi tamke baksa subscriber keral rok a video rok no nugya botongo sabon bagyang hainahai read up khlaiei upload rok khlainai ani tabuk next je video kotal phainai abo hingkai pungkhirai army abo ani lai thangnai jora rogo ang abo upload khlaijak but unfortunately abo delete khlai rojak khang ba ongui thangka sabon bai hainahai read up khlaiei upload khlaipinai tei abo logi hainahai logiwo video kotal botongnai kisisa so aba yang nai so abo ni jagolo hingkai abo upload khaibang lo hingkai takaisa video ketal phainai abo hingkai pongkhira ni neighbor abo bo norok naijak nongnai abo delete ongjak but delete ongnani sekang abo belai ke views kobang phaijak a video o maybe 1.5 lakh ba 2 lakh hai views phaijak tongmani agio but abo delete angkha so hainahai ang read up khlaiei upload khaipinai so ang hope khlai norok support khayana nai Itu bani kabangma agi jora je frani subscriber o channel ya ta kaisa channel tongmani ani channel je tabuk tuyung hene yang music video ro upload khayo gaming video ro upload khayo o channel afrani Mr. Tiprasa hani tongmani afrani a channel o 500 600 subscriber tongfru ang je video upload ro khlaimani a video rok bo gilat ang baja garoni abro na hai ang read up khlaifiui o channel ang upload khlainai bagin ke samrok tongmani dokdo ang upload khlainai so norok kabang mano ano request khlayo kasam video rok hai upload khlaifidi hinai so ang khlainai fia norok bor unglak hinai ang kha khlayo tam hingke dialogues rok kisa tam nai rearrange khlaioi ba ketal khlai dialogue kisa aborok khlainai so agi video je nukmani aba same to onglak dialogue rok tam hingke angbo dialogue rok pokbai jak sawan bagai kisa jo dakhai dialogue rok bo ongnai
full support belai ke hambai guys okay I gonna ada pusing nok bar fight nok bar awa hingke mama sokni nok samro hawa so yang apa nih okay guys yang Hainohai tong people okay guys yang sabar ang sini ya borok okay guys yang itu guys sini actor sibo orang kisah misal barang nok jakung mana apa no sini yang mana tong ke borok famous ya boleh music video rak tai kisah misal short film ka borok not naja uta tai borok kere hingkai borok non manau hey guys sengo 10 borok ni arab kali itu again some nice full support ay dala hello mobile में देखो live hट ठंडा खा सकले ना ठंडा खाई live video बनाए bro kan minta na jira bot kan sala so guys norok na belai ke hambai live tongma bagai so ani battery botabuk pai kha kuri kha so sujaran live kaisinai belai hambai norok joto tongbai di ani channel lo tei norok joto no support khai tongman bagai belai ke hambai thank you